The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 Vaupi ni 14 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Tuzan lei i kan chim dingmi thawng cheukhat hna cu Chin ramkulh Hakha khuapi ah Chin ralkap le sac ralkap kar kahdohnak a chuak. CNA ralkap pahnih nih ram le miphun caah nunnak an pek. Sac ralkap nih Pazici khua vanlawng in a kah ruangah nunnak a liammi cu minung 171 an phan cang. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Nihin April ni 14 tiangah Kalay in a rak kaimi sac ralkap hna cu Chin ralkap nih an kah cuahmah rih hna i an motor zeimawzat le tank pahnih zong Chin ralkap nih an hrawh khawh cang tiah theih a si. Falam le Hakha kar lampi kahdohnak a fah caah sac nih jet fighter voi tam ngai a hman i tuzing suimilam 10 hrawng tiang zongah bomb a thlak nain aa tinhmi ngaingai a kheng lo tiah theih a si. Sac jet fighter cu nihin zanlei suimilam pakhat ah Chuncung hrawng ah voi nga aa hel nain lo duahnak meikhu nih tlanghrawn a zelh dih caah kahdohnak tuah loin a kir ṭhan tiah theih a si. Tuzan lei tiang i thawngpang kan theih ning ah Kalay in an rak kaipimi raltuknak ṭeng pahnih cu Chin ralkap nih an hrawh khawh cang tiah theih a si. Tuzan lei suimilam pathum le cheu hrawng in Hakha lamruk tonnak phak hlan minister hna umnak pawng ah meithal thawng a thang i kahdohnak a chuak tiah theih a si. CNA ralkap drone team in Bawino Van Biak Thawng le Salai Saing Htet Aung Zotung hna nih nihin April ni 14 ah ram le miphun caah nunnak an pek tiah theih a si. A luancia April ni 8 le ni 9 zongah khan Falam le Hakha kar kahdohnak ah CNA in Salai Tha Khar le Bawino Sawmana nih ram le miphun caah nunnak an rak pek. Chin National Organization CNO CNDF kan dirhnak kum hnih chungah sac ralkap voi 122 kan kah cang hna tiah CNO CNDF in chimphuannak nawlngeitu Salai Cung Ngai nih CNO kum hnih a tlin camtuak ah a chim. A voikhatnak bik kahdohnak cu 2021 May ni 21 ah khan a rak si i sac ralkap meithal zunthum zong kan rak lak. A donghnak kahdohnak cu April ni 10 Falam peng Var sakhan ah a si i ralkap 14 an thi, 11 kan tlaih hna pinah meithal zun 20 leng le zenkuan tam ngai kan chuh hna tiah cathanh an chuah. CNDF chimphuannak nawlngeitu Salai Cung Ngai nih kum hnih chung kahdohnak ah sac ralkap lei a thimi zat cu a chim lo nain CNDF ralkap 31 nih an nunnak an pek tiah a langhter. Nunnak a liammi CNDF ralkap 31 chungah COVID in a thimi an um bantukin ralram ah a thimi zong an um. Cheukhat cu ralhmai an kalnak ah zawtnak nih a tlunh hna i an nunnak a liam. Cheukhat cu sac ralkap nih tlaihnak in le bomb i chuahsualnak in an nunnak a liam tiah Salai Cung Ngai nih cun a chim. Kum hnih chungah hliamhma a pumi 30 leng an um i a mit a caw i khua a hmu ti lomi zong an um. Cheukhat cu kutbulmi le kebulmi zong tampi an um tiah a chim chap. Nunnak pakhatnak ah chia loin dohthlennak ah aa telmi vialte upatnak kan in pek hna. Hi hnu hmailei zongah pehzul in hmai kan nor chin rih lai tiah a chim chap. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Pazici khua cu sac ralkap nih a luancia April ni 11 ah khan vanlawng in a kah ruangah tualchung mi 100 leng an nunnak a rak liam i nihin April ni 14 zinglei tiangah nunnak a liammi cu minung 71 tiang an phan cang tiah cuka hmun ruak fimhlawmtu hna nih an chim. Sualnak ngei lo tualchung mipi nunnak a liammi 71 chungah pa 109, nu 24 le kum 18 tang ngakchia 38 an si tiah bawmchantu hna sinin theih a si. Nihin April ni 14 zinglei tiangah nunnak a liammi 71 tiang an phan. Atu tiang ahcun nunnak a liammi cazin aa chapmi a um rih lo. Hi thil a cannak hmunhma tam deuh cu thianhhlimh a si cang. Thingkung, ruakung cung le burbuk deuh ah taksa a choipermi zong fimhlawm in khangh an si cang. Khuachung mipi a himmi hna zong khuachung i an um ngam ti lo caah a himnak hmun ah an i dor hna. Cu zong cu mibu in an um ngam lo caah minung pahnih thum tiin an i ṭhen hna. Thawngpang thang deuh an theih zongah an ṭih i cycle seh thawng an theih hmanh ah vanlawng in kah an kan timh tiah an lau tiah bawmchantu phu chungtel pakhat nih a chim. Bago ramṭhen Ṭantapin peng Kareni Kong khua ah sac ralkap le KNLA PDF kar kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in a thimi le aa hliammi an tam pinah meithal zun thum kan lakpiak hna tiah KNLA nih an langhter. Cu bantuk ṭhiam in Sagaing ramṭhen Minmu khua. BEHS-1 sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralkap hna cu kutcheh bom in kan cheh hna tiah True Fighter phu nih an langhter ve. Sianginn chungah umhmun a khuarmi sac ralkap paruk cu sianginn leng in kutcheh bom in kan puahhnawh hna. Kanmah lei in a thimi le aa hliammi cu kan um lo tiah True Fighter phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu kahdohnak cu Kanbalu peng Pazici khuami nunnak a liammi hna lehrulh chamnak caah kan tuahmi a si tiah an langhter chap. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Kipung khua ah Pyusawṭhi nih titoih puai an tuah lio ah drone in bomb thlak hnawh an tong i pasarih an thi, 30 leng hliamhma an pu tiah theih a si. April ni 33 titoih puai don ni zanlei suimilam panga hrawng ah Pyusawṭhi hna cu zuding in an i nuamh lio ah drone in bomb thlak hnawh an tong i Pyusawṭhi pasarih an thih pinah 30 leng hliamhma an pu tiah theih a si. Sianginn pumpululh certual ah mandat an sak i cuka ahcun Pyusawṭhi hna cu zu le sa he an i nuamh lio ah drone in bomb thlak hnawh an tong. Hliamhma a pumi hna cu sii-inn i kalpi dingah kalnak ding lam a har ngai tiah cu thil a cannak pawng i a ummi hna nih an chim. March ni 31 lio zongah Kipong khua in sac ralkap le Pyusawṭhi hna cu Sagaing khua in bazar ah an kal i an kir lei ah drone in bomb thlak hnawh an rak tong cang tiah theih a si. Yangon ramṭhen Hlantaya peng number 12 sang um sangbawi zung hmai ah April ni 33 zan suimilam 8 le minute 40 hrawng ah bomb a puak i sangbawi Aung Tan telin minung pathum hliamhma fak ngai an pu i sii-inn ah an tlikpi hna tiah theih a si. Zan suimilam 8 minute 40 tluk ah number 12 sang Yahwah ṭah zung hmai ah bomb a puak. Cu hnu ah voihnih a puak ṭhan i sangbawi Aung Tan Lam uktu pa le a dang pakhat hliamhma fak ngai an pu i sii-inn mawṭaw nih a rak lak hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. BEHS number 2 sianginn hmai ah number 12 sang ukbawi zung cu a um i cuka hmun ah cun titoih puai caah lam a cawngmi an um. Sac nih sangkhat hnu sangkhat in lam an cawnghter hna. A cawng duh lomi cu sangkhat ah chiat sing 15 an liamter hna tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim chap. Magway ramṭhen Saw peng a luancia April ni 12 zanlei suimilam 4 le cheu hrawng ah Ceuṭhu vanlawng tual in Ceuṭhu khuapawng hrawng cu hriamngan in an kah i tualchung mi pakhat a nunnak a liam, pahnih hliam an tuar tiah tualchung mi hna nih an chim. Hriamngan hliamh ruangah a nunnak a liammi Naṭhu khuami mawṭaw remhtu Ku Caw Lwin kum 33 a si i a nupi Ma E Saw kum 23 le Ṭei khuami cycle remhtu Ku Cian Ngen Win kum 23 hliamhma an tuar tiah theih a si. Ṭe khua cu sac ralkap nih hriamngan in voili hrawng an kah tiah khuami pakhat nih a chim. Hriamngan hliam a tuarmi cu sac ralkap gate pal in khuapi chung siizung kalpi awk an ṭhat lo ruangah an i neihnak bik siikhan pakhat ah an thlopbul hna tiah theih a si. Sac ralkap nih hriamngan an thlaknak hmun hi kaphnih kar kahdohnak a chuahnak hmun zong a si lo nain sac ralkap nih hriamngan he an kan kah tiah tualchung mi nih an chim. Ceuṭhu ah sac ralkap nih an hunmi hriamngan in Ceuṭhu khuapawng hrawng cu sac ralkap nih atu le tu an kah lengmang ruangah inn 287 umnak Ṭae khua telin cuka hmun pawng hrawng khuate khuahra hrawng cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. The Chin Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe a kan tuahpiak dingin kan in sawm hna.